ukuba uyile ecaweni lecawa siyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ungenamuntu ebesiyenzele yena lecawa, ukuba unwabile lapho ukhoyo lecawa siyenzele wena, ukuba uqumbile ungenamuntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Umkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Ndithabatha ithuba ke ndibulise kumntu wonke bazalwane osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo. Ndibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimameleni kuzo. Siyanamkela kwesi sanamhlanje isiqendu seyicawa yabantu abangacawiyo. Igama lami ke ndimsihle Bonani, andiyami ndedwa, ndihamba nalo mkhosi. Bawo masibulise kumama, utata, ubhuti, osisi nabontangane nake wonke ke umuntu osibukeleyo ngale njikalanga namhlanje ngelihle lomvukelo wethu uKristu. Igama lami ke ndingu Anelo Kamnguni. Sithemba ukuthi sohlala soncede kufikelele ala xesha lethu lokuqhuduka baba. Baba masibulele kakhulu. Sivala ke bazalwane amehlo sivulele inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bawethu osezulwini, yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo wethu onamandla, sisondela kuwe ngalomzuzu Thixo wethu oyingcwele. Sisithi wena Thixo unguThixo wezityebi, wena Thixo unguThixo wamahlwempu, wena unguThixo wamakhoboka, unguThixo wabacinizelwa, kodwa ikakhulu Thixo unguThixo obakhululayo abacinizelweyo. Thixo wethu oyingcwele, sisondela kuwe ke njengamakhoboka ehlabathi. Thixo wethu oyingcwele, sisondela kuwe njengamakhoboka embali, ngoba ilizwe lethu Thixo wethu oyingcwele likhumbula lo maxesha, ingakumbi ngeli xesha. Thixo wethu onamandla, simane sifunda kwiBhayibhile Thixo wethu into yokuba uSirayeli wakhe wakwaFaro. Thixo wethu oyingcwele, simane siva kwiBhayibhile Thixo wethu into yokuba uSirayeli wakhe wathinjwa eBhabheli. Thixo wethu oyingcwele, wenziwa amakhoboka apho. Thixo wethu oyingcwele, kodwa ke Thixo kweli lethu ilizwe Thixo wethu asimane sijonga kuSirayeli kuphela, ngoba Thixo siyayazi intlungu yoba phantsi kwesandla esiqinileyo. Thixo wethu oyingcwele, abazali bethu Thixo wethu abanye basebenezivubeko Thixo wethu onamandla zengcinezelo. Thixo wethu onamandla, abazali bethu Thixo wethu abanye bayazi Thixo wethu into yokuba babhujelwa ngabazali, babhujelwa Thixo wethu zizihlobo ngenxa yesandla sengcinezelo. Thixo wethu uFaro Thixo wethu oyingcwele asimazeli kude Thixo wethu oyingcwele, kodwa simazi apha kuthi esikhumbeni Thixo wethu. Abanye bethu bebancinci Thixo wethu besenjalo Thixo wethu, bathi xa bebona Thixo wethu umntu webala lomcinizeli Thixo wethu kubekho umbilini ngenxa yokuba Thixo wethu ukoyika koba omkhulu Thixo wethu kwehle kwazofika kuthi, ngenxa yokuba Thixo wethu kwakumele bagobe iminqwazi Thixo wethu, bajonge phantsi Thixo wethu xa bebona olunye uhlanga Thixo wethu oyingcwele oba omkhulu. Ngoko ke Thixo, ngenxa yokuba kwakusenziwa loo nto yade yangathi lisiko kuthi Thixo wethu oyingcwele, sade sadodobala engqondweni Thixo wethu onamandla, sacinga into yokuba asimelwanga thina Thixo wethu kuba singafanelwa zizinto ezilungileyo Thixo wethu oyingcwele. Sinento Thixo, umntu akwenza into entle Thixo wethu simbekele inyibala Thixo wethu onamandla, ngenxa yokuba zasiqhele kusithiwo Thixo wethu into yokuba akekho umuntu omnyama Thixo wethu oyingcwele okwaziyo ukwenza into entle Thixo wethu. Zasazi amagama Thixo onke amabi Thixo wethu umuntu omnyama obizwa ngawo Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo, kule nkonzo kuphela mhlawumbi Thixo wethu sicela ukusondeza abantu bebala bethu Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo wethu singakhululeka Thixo wethu
ngokwezopolitiko, kodwa Nkosi yethu engqondweni, Thixo wethu onamandla, abanye bethu okanye uninzi lwethu, Thixo wethu onamandla, kusadodobele, Thixo wethu onamandla, sisacinga into yokuba Thixo sisephantsi kwesandla sikaFaro, Thixo wethu kunzima ukuphakama sihambe siyokuthatha izinto ezisifaneleyo, Thixo wethu onamandla, xa sikhumbuza Thixo wethu umhla wethu njengelizwe, Thixo wethu wokukhululeka, yanga Thixo ungehlisa umoya wakho, Thixo wethu oyingcwele, sikwazi ukukhululeka emoyeni nasengqondweni, Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo inkolo ithi Thixo wethu yawungakhululeki ingqondo, wawungakhululeki umoya, Thixo wethu inyama ikwazi ukuya ndawo, Thixo wethu oyingcwele, ufika abantu behlele ekoneni kuba besithi abantu bolwam ubala, Thixo wethu akumelanga baphumelele okanye akumelanga baye ndawo, Thixo wethu oko kungakhululeki, Thixo wethu ngokwasemphefumlweni okanye ngokwasengqondweni, Thixo wethu, yanga Thixo ungehlisa umoya wakho, Thixo wethu, izinto zethu zingenzeki, sibe sizama Thixo wethu namandla, sibe sinalo ithemba into yokuba nathi Thixo ungakwicala lethu, Thixo wethu, singamane sithandaza nje Thixo, sikelo xesha ingqondo yethu sathi thina singamakhoboka, Thixo wethu, thina singabantu abamele ukucinizelwa, Thixo wethu oyingcwele, yanga Thixo wethu, xa simane sikhumbuze into yokuba olusuku lusuku lwantoni, Thixo wethu, singayisusa inkwethu emehlweni, Thixo wethu, sizibone Thixo wethu into yokuba njengabantu abamnyama, Thixo wethu, nathi sinalo ixabiso elizweni, Thixo wethu oyingcwele, njengabantu abamnyama Thixo, siyakwazi ukuma nathi sithethe kuvakale, Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo wethu ukudodobala kwethu kwengqondo, Thixo wethu, side sithi sakubona umuntu omnyama ephumelela, Thixo wethu, sithi hayi le into inenyawo lemfene, Thixo wethu oyingcwele, ngokuba singayiqhelanga Thixo wethu ukubona omnye wethu engaphezulu, Thixo wethu, okanye eme kwindawo ephezulu, Thixo wethu, xa sikhumbula ukukhululeka kwelizwe lethu, Thixo wethu, yanga nawe Thixo wethu onamandla ungasikhulula, Thixo wethu, kumakhamandela, Thixo wethu, ehlabathi asibambileyo, Thixo wethu, xa sikhumbula umhla wokukhululeka, Thixo wethu, yanga Thixo nawe Thixo ungangenelela, Thixo wethu, ekusikhululeni kumakhamandela endlala, Thixo wethu onamandla, ngoba Thixo ungakhululeki Thixo ngenxa yokuba isisu sikhala, Thixo wethu, loo nto yehlisa isidima, Thixo wethu oyingcwele, endodeni, Thixo wethu, kunjalo nje indoda ethenjiweyo, Thixo wethu onamandla, ingabi nanto yokuthetha, ngoba ukukhala kwesisu, Thixo wethu, kuzawuviwa ngumntu wonke, Thixo, abantu bangayijongeli intweni, Thixo wethu oyingcwele, ngoko ke Thixo, xa kukhululwa okanye xa sikhumbula Thixo wethu imini yokukhululeka kwethu, Thixo wethu onamandla, wena Thixo wethu ungasikhulula Thixo kwintswelangqesho, Thixo wethu, ulutsha lwelizwe lethu oluzibona lukuyo, Thixo wethu onamandla, ngoba abanye bethu sibabona bentyumpantyumpeka, Thixo wethu, kwiziyobisi, kukulahleka kwethemba, nokubona into yokuba ekukhululekeni kwethu ingangathi bekungconembo, Thixo wethu onamandla, ingangathi ngamaSirayeli esithi uzizisa kule ntlanga into yokuba masilambe, zazikhona izikotile kwaFaro, Thixo wethu onamandla, ngoko ke Thixo, ekukhululekweni kwethu, Thixo wethu, asinqwenele ukubuyela ngokwengqondo, Thixo wethu, sithi kungcono siphinde siphathwe ngabantu bebala kuba thina asikwazi ukuziphatha, Thixo wethu oyingcwele, kodwa ke Thixo, sithembe wena, Thixo wethu, into yokuba kwakumoshakala, wena Thixo uyakuvela, Thixo wethu, siphinda sizibona sibuyela Thixo phantsi kwesandla esiqinileyo somcinizeli, Thixo wethu, sawukhumbula into yokuba ngubani wakhe wasikhulula ngaphambili, Thixo wethu, sikuthembile, kunjalo nje siyayazi Thixo wethu into yokuba abadala kuthi Thixo wethu bathandazela into yokuba umntu wosithi Thixo wethu abe nako ukuvota, Thixo wethu oyingcwele, ngoko la Thixo wakhe wasikhulula, Thixo wethu, esandleni sokuba asinawukwazi ukuzibekela umntu wethu angakwazi ukusikhulula nangoku kwimakhamandela elixesha, Thixo wethu oyingcwele, ukwenzele abantwana abazemva kwethu, Thixo wethu, bathi uThixo asimazi kuphela ngo-1994 kodwa simbonile
nakubakhuluwa bethu ebavulela indlela ukwenzele nabantwana abazemva kwethu Thixo wethu xa kukhunjule lisuku kwizinto ezawuthi Thixo wethu zibabophelele babe nalo ithemba into yokuba kwakuthiwa Freedom Day Thixo wethu nabo bazawukhululeka nokuba kuyintoni Thixo wethu onamandla abathi bazibone bebopheleleke kuyo Thixo wethu ingcwele sithi ke Thixo namhlanje kwakubeka ilizwi lakho Thixo wethu lingemke ithemba kuthi kwizinto zonke ezenzekayo Thixo wethu sikukhumbule wena into yokuba unguThixo sikuthembile ke nakaloku nje ngoYesu Kristu inkosi yethu ngoku naphakade amen. Amen. Baba wethu osezulwini mangiphathwe ngomngcwele igama lakho ubungani bakho mabufike endaweni yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba nathi sixolela labo basonayo thina. Ungasingenisi ekulendweni, sisindise enkohlaneni. Ngoba ungani udumiso malubekho kuye uyisema kuye uYesu nyana nakuye umoya oyingcwele njengoba njalo kusekuqalekeni unjalo kunje uya umana kuba njalo kude kube Masipinde ke bazalwane sinamkele kwicawe yabantu abangacawiyo sinifika ke abaqala ukufika nifika sivula le Bavelaphi? bawo Ake nichaze buphula futhi bana pha kulaa ndawo ibhalayo bana nivelaphi. ivelaphi ba uyasitona nivelaphi Nivelaphi? Zikhona nje into ezikhumbuzayo nivelaphi nina. yo yo uqumbile lo mzalwane kodwa ke bazalwane siyacela bazalwane into yokuba xa nichazayo into yoba nivelaphi ningalibali ukucofa like bazalwane ngumnikelo lowo
umnikelo ke bazalwane usaqhubana kule veki. Ukuba ungumuntu ongamcofa subscribe siyakucela ngiyokuba ucofe usubscribe umnikelo wethu ke lo. Ungalibali nomane ke uchaza ke okanye ucofa ushare qala ukwenzela abantu abakwezakho i-platform zika social babe nakho ukuyibona into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba. Uze uthi ke xa usenza inkonzo yomlomo umane ke uxelela abantu into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba rhoqo ngecawa ngentsimbi yesihlanu iqhutywa ke ngabazalwane. Ngamanye amaxesha ke xa siye sanethamsanqa kubekho umuntu ozawumane ezosivizithela, kodwa ke amathuba amaninzi iba sithi ke aba sobabini. Uzuthi ke kwezo ndawo uzawuzibhala kapha ezantsi ngebusuka kuzo, ungalibali uchaza icawa yabantu abangacawiyo. Emveni koko ke sizawulindela kulo mzalwane into yokuba abantu ze basilindele phi. Siyacela abantu basilinde kule ncwadi yomsebenzi wabathunywa izenzo isahluko sesiyasesiqhenqa ivesi leya mashumi mathandathu awananto mashumi mathandathu awananto izenzo chapter 7 verse 60 emveni kwale ingoma.
Masifumane ke ilizwi lethu namhlanje libhaliwe kwincwadi yezenzo zabapostile ngesahluko sesixhenxe ngevesi yamashumi amathandathu. Phansi kwesihloko esithi ukufa kukaStefano. Izenzo chapter 7 verse 60. Ukufa kukaStefano. Bawuke masiqale pha kwivesi yamashumi mahlanu anesixhenxe. Badanduluka ke ngelizwi elikhulu bazivinca indlebe zabo. Besuka indulumbane phezu kwakhe ngamxhelomnye. Bamkhuphela ngaphandle komzi, bamgibisela ngamatshe. Amangqina azibeka ingubo zawo ezinyaweni zendodana ekuthiwa nguSawule. Ayemgibisela ngamatshe uStefano, yena ebiza esithi, Nkosi Yesu, wamkele umoya wami. Uguqile ke ngamadolo, wadanduluka ngezwi elikhulu wathi, Nkosi, ungabamiseli esisono. Akutsho walala ubuthongo. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen. Amen.
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Bawo siza kuwe ke ngoku bawo. Mandiphinde kakhona bawo ndibulise komama, utata, ubhuti, usisi nakontanga ndini ke wonke ke umuntu osibukeleyo. Sisatsho ukuthi usabukele icawe yabantu abangacawiyo. Bawo kule ndawo ke ubusowufunde kuyo Nkosi yami. waguqa ngamadolo wadanduluka wathi, Nkosi musa ukubabeka tyala ngesisono. Bawo ndizokukhawuleza mhlambe imizuzu nje 3 ukuya kwi-5. Ewe bawo. Kodwa ndinqwenela nje ukucenga Ewe tata. abantu abathi soze ndimxolele ngesenzo awasenzayo. Ewe asinobuyazi ubunganga nobunzulu besenzo esenziwayo. Umhlambi unelungelo lokungaxoleli ngoba zikhona iziva ezisemzimbeni ezibangela ukuthi ungaxoleli. Xa uthi uyazijonga zikuthatha zikuphindisele emva, uphinde uphile elaa xesha wayekonzakalisa ngalo. Nkosi yami. Abanye bonzakaliswe ngabantu bebebathembile. Athi xa embinza ngomkhonto ephangweni athi, awu nawe bani Nkosi yami. ukule nto. Abanye bebecinga ukuthi bazokukhutshwa ngabo bantu emgqobhozweni ngoba Ewe bawo. izolo ibinguye ebekhupha umuntu emgqobhozweni. Kodwa uthe ubani wakuphuma, kodwa yangokuqala ukuthi xa eguqa okanye eguquka ibe ngumkhonto wokuqala wakhe ongenayo emhlaleni wakho. So abanye abanabazali, Ewe Nkosi yami. abanye abanazihlobo, abanye balahlekelwe ngabalingani and bathi ndakungena engcwabeni ndingakhange ndomxolele. Nkosi yami. Kodwa namhlanje sizokucengana nawe unaso isizathu sokungaxoleli. Zikhona ne-facts ezithi uzibeke etafileni. Nkosi yami. Siqonda ukuthi nyani unalo igunya lokungaxoleli. Kodwa ithi iBhayibhile emveni uba ewathethile wonke lamazwi walala, kuyacaca ke ukungaxoleli Nkosi yami. kubangela ukuthi ubuthongo obu Bungehli baba. bungehli ebusuku. Kuyacaca ukuthi inzondo, inqala, umsindo, Nkosi yami. ukungaxoleli kubangela ukuthi nangokuso unqwenela ukuthi ulale, kodwa
busuke ezo zinto zime kuwe zibe yi-TV edlalayo ubone sekusisa ungayazi ukuthi kusenjani na. Yebo Nkosi yami. Abe umenzi wobubi yena elala ngamanye amathuba wena awukwazi ukulala. Ngamanye amathuba uthi ukuba udibana naye Yebo baba. uzibone ungakwazi nokumbulisa. Uzibone umbinamleka ngumsindo. Uzibone ngamanye amathuba itask ozinikiweyo ungakwazi ukuthi uzigqibe ngoba uyayazi ukuthi kule ndawo kuyo uzokudibana nalomuntu ukwenza umsindo. Uphele kwelinye ithuba ungayanga nasetyalikeni, uphele kwelinye ithuba ungayanga nasemsebenzini ngoba uyayazi ukuthi ipromotion yakho iblockwe ngumuntu ubusithi uyamnceda ukuthi afumane umsebenzi, kodwa kwixesha wena ukuthi ufumane okanye ungene kwipromotion yanguye okukwenzela amayelenqe, yanguye ukuthi akuthatha ukuthi uthi xa ufuma uapply athi bana okanye ningamniki ngezizathu ezaziwa nguye. Bana abahle bedinga uyayazi lonto ikubangele kwelinye ixesha ungakwazi nokubheka kuloo ndawo bekufaneleke ke ukuthi ubheka kuyo. Umbone kwelinye ithuba uyaphumelela lo mntu, ubheka phambili wena endaweni yokuthi uphumelele ubomi bakho buyadodobala ngenxa yokuthi umsindo, inzondo, inkohlakalo ihlele enhliziyweni yakho ibangela ukuthi sowufuna ukuthi uqhubekeke kodwa yona isuke ikutsalele ngasemva. Sibona ke uStefano ezikhulula kulo matyathanga. Sibona uStefane ezikhulula bana abahle bedinga kwazo zinto zinjalo. Simbona uStefane ezikhulula kulo machena athi bana efuna ukulala ubuthongo angakwazi ukuthi alale ngoba uzibophelele ngamatyathanga okuthi angakwazi ukuqolela. Bana abahle bedinga uthina ngoku sefuna ukuthi aqhubekeke nobomi bakhe zibe khona izinto ezimbambileyo. Namhlanje sizokuthi masiqhawule ezo zinto zithi zibangela ukuthi ubomi bethu bungakwazi ukuthi bubhekele phambili, bungakwazi ukuthi buqhubekeke phambili ngoba akhona amachena esizibophelele ngawo, zikhona inzondo, zikhona inkohlakalo esizibophelele ngazo. Umhlambi ukuqolela oku bathi bedinga kususa umthwalo kuwe qala wena menziwa emagxeni akho. Bathi bedinga uthatha umthwalo ubeke emagxeni okanye eyona revenge bawubonani enkulu ukuthi nangona kungekho sizathu sokuthi mawuqolele, nangona kungekho nto ethi xolela kodwa usuke wolule isandla uthi ndiyakuqolela. Basibedinga kodwa lonto kufuneka qala uthi basibedinga uzungabasityala okanye uzungababeka kwenzela ukuthi xa eqolela uThixo osemazulwini ukwazi nawe ukuqolela. Basibedinga kwenzela ukuthi nezono nawe onazo basibedinga ukwazi ukuthi ziqoleleke kuwe. Basibedinga okanye ukuqolela oku basibedinga kukuthatha amalahle anga ububekwa kuwo basibedinga uwanike lo mntu basibedinga ebekuzisela ububi kuyo bathise okanye athise yena kuqala basibedinga okanye umhlambi basibedinga ukungcungcutheka ebesithiwa ufakwa kuyo ukuthi basibedinga uzuqolele Thixo awatha okanye akuthatha uThixo akuphindisele kulo mntu bekufanele okanye ebedinga ukuthi uyakungcungcuthekisa yena. Kodwa namhlanje into sizoyithetha yilena ithi namhlanje
indlela yokuthi inhliziyo yakho ibe nokonwaba ukuthi mawuqolele, ngoba uzibulala ngomsindo, uzibulala ngenzondo, umane uba nenhloko eziqaqambayo, umane abanye abantu ubabone kusithiwa inhliziyo zabo zidada emanzini, kanti wazithwalela ngokwakho umthwalo, wazithalela wafuna ukuziphindezela kwelinye ixesha. Ubone umuntu bedinga esetolongweni esithi bana ndandicinga bana ngiyaziphindezela kuba asuke yaphuma nam lento banahle bedinga mhlambi kwimeko esizibona kuzo ezingalunganga, mhlambi kwitolongo esikuzo esizibona siganceleke kuzo, umhlambi itolongo okuyo ayinobana itolongo efizikali, kodwa zikhona izinto ezikubangela ukuthi ungakwazi okanye ube nespace esilimited, kanti umhlambi wena wawucinga bana uyaziphindezela bedinga kanti uzifaka etolongweni. Ukuze ke uzikhulule kulo tolongo kuyo, sizokuthi namhlanje ngawufunda ukuqolela. Fane noTata uStefane athi sebemonzakalisa asuke abona amazulu evulekile, ngoba ikholo linjalo. Ukholo into eqolayo namhlanje iphinde nangomso iqole, iphinde nakwixesha elizayo iqole, iphinde nakwixesha elizayo iqole. Asisikelele ke uThixo, asithambisane ngoku kude kube naphakade. Amen. Amen.
Masiphinde ke bazalwane sinamkele sisekwicawa yabantu abangacawiyo. Siyabulisa kumuntu wonke osimameleyo. Silapha ke kwincwadi yezenzo ngesahluko sesixhenxe verse 60. Kuthethwa ke apha ngokufa kukaStefano. Uguqukile ke ngamadolo wadanduluka ngelizwi elikhulu wathi, Nkosi, ungabamiseli esi sono. Akutsho walala ubuthongo. Ke bawumnguni bawo okwami ukuthi ngivile lento uyithetha. Kunjalo nje nami ngiyaqinelana lento uyithetha. Ungabamiseli ngesisono. Ekubethweni ngamatshe bawo. Ekubethweni ngamatshe ngalomzuzu abethwa ngawo ngamatshe. Uthetha lamazwi. Uthi ke bawo eyona nto ebalulekileyo mhlawumbi esifuna ukuyiveza namhlanje ukuxola okanye ukuxolela nokuba imeko ithini. Ngoba into yoxolo bawo okanye into yobulungisa oyena mntu oyibona kakuhle into yokuba apha akulungiswa ngelishwa. Oyena mntu oyibonayo loo nto ngulo mntu kwenziwa kuye ukungalungisi. Umenzi wobubi lo yena ubona utshaba okanye ubona umntu ozawuxutha isonka sakhe. Ngoba ingxaki kaStefano apha kukuba kungabikho umntu okwazi ukumelana naye ngeli thuba ezama ukuthetha ngoThixo okanye ngeli thuba angenwe umoya oyingcwele. Leyo ke into bawumnguni iyathanda ukudala umbhodama. Ingakumbi kwindawo enabantu abakhulu, abantu abaqhele esasikhundla siphezulu. Loo nto iyadala umbhodamo ngoba isuka le ntwana ngoku sengathi amehlo aguqukile ajonge yena. Bantwana bahle bakaThixo, into yokuba uphiwe nguThixo ngexesha elithile iyathanda ukwenza ngathi uyinto yokoyikisa kubantu abasele bekwindawo eziphezulu. Ngoba amathuba amaninzi bawumnguni umntu othetha ngokunikwa ngumoya oyingcwele unako ukunyathela kwiikonsi zabantu abahleli baphezulu. Bantwana bahle bakaThixo, umntu odla ngothetha ethunywe nguThixo unayo nento yokuthethelela abacinezelwa. Bantwana bahle bakaThixo aveze iziphene zabantu abasemagunyeni. Bantwana bahle bakaThixo bathi abantu bawubona into yokuba lo mntu ingangathi udlala ngesonka sam usondeza kwiparafini ngoku. Umntu akhangela into yokuba lo singamsusa njani. Bantwana bahle bakaThixo ngamanye amathuba awususwe endaweni ngenxa yokuba ungakwazi ukwenza, ususwa ncakasana ngenxa yokuba uyakwazi. Kunjalo nje le nto yenzayo uyayenzisisa. Bantwana bahle bakaThixo uyenza kude abantu abangakwazi ukuyenza le nto bazibone into yokuba ingangathi thina besidlala kule nto siyenzayo, kodwa ngoku le ntwana le izasibhaqisa. Kunjalo nje singazibona singekho kule ndawo esikuyo ngoba kuvela umntu oyibonayo le nto into yokuba imele ukwenziwa kanje. Bantwana bahle bakaThixo ukuloo nto uStefano ngoku, bantwana bahle bakaThixo, yena wenza umsebenzi awunikwe nguThixo ngendlela awunikwe ngayo. Abanye abantu bawumnguni
benza umsebenzi ukukhusela indawo abakuzo bathe bazalwane ngamanye amaxesha bacinizele abantu ebekumela bancedisana kunye nabo ngoba ngexesha ingangathi lento ayenzayo izambangela adeleleke kunjalo nje angaboni into yokuba ungumuntu obalulekileyo phakathi kwabantu. Loo nto ibangela umntu alibale into yokuba kule ndawo akuyo ubekwe nguThixo. Abantu abafana noStefano ke bayidala into yokuba bafike babangela abantu bacinga into yokuba lo umela suswe. Akasuselwa uStefano ukwenza kakubi ngoThixo, ususelwa ngcakasana ukwenza kakuhle. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi bomnguni ngamanye amathuba uzawucatshukelwa kule ndawo ucatshukelwa kuyo, hayi ngokuba wenza kakubi, ucatshukelwe ngcakasana ngokwenza kakho kakuhle, ngokukhalima kwakho wawubona into engalunganga, ucatshukelwe kanye for loo nto. Lonto bawumnguni, lonto abantu bathi bakubona into yokuba ingangathi ngoku ababantu baphetheyo apha, ababantu basemagunyeni ngenxa yokuthetha kwam kakhulu banganisusa apha, abanye abantu batshone bazivalele eqokobheni. Bantwana bahle bakaThixo bangafuni ukuthetha, babuThixo sithi le into imele ukwenziwa kanje, athi apha akwenziwa kanje, andizukuyenza loo nto. uStefano akangaba uStefano mhlawumbi uvile okanye ubonile into yenziweyo kuYesu. Ngaba bantu banye bawumnguni, ngaba bantu bangababhali nababingeleli ababenze isehlo esikufana nesi kuYesu. Kodwa uStefano wafika wathetha laa nto ngoba eqinisekile into yokuba inyaniso ihamba kweli cala. Ingxaki bamnguni, ingxaki yeyokuba abantu benyaniso bavala imilomo umhla nezolo. Bantwana bahle bakaThixo, idala abantu abaninzi bavala imilomo yabo kumoshakale elizweni. Bangaphi bamnguni, bangaphi kwakweli lethu ilizwe, bangaphi abantu abaphulukana nemiphefumlo yabo kuba bezama ukulwela inyaniso into yokuba bonke abantu abalapha kweli lethu ilizwe bamele ukulingana. Kwabonwa ngabantu abaphezulu into yokuba lo ingangathi uyazigqatsa, masimsuse. Bazalwane, bangaphi abantu kwangoko ilizwe eli selikhululekile abazamileyo ukuthetha ngabantu abakwizikhundla eziphezulu bathi ubani akenzi kakuhle, simbone namhlanje lo mntu singaphinde simbone kwezinye iintsuku. Ngoba abantu abaphezulu bawumnguni bayingozi. Bantwana bahle bakaThixo, uStefano apha akabulewanga bawumnguni, akabulewanga ngenxa yabantu abafana naye abangenasikhundla, kodwa ubulewe ngabantu abaphezulu. Ababhali nababingeleli bawumnguni ngabantu abahloniphekileyo, ngabantu ababalulekileyo abo. Babona into yokuba le ntwana ilibakwaneli esingalaziyo noba lisuka phi limele ukususwa, benza iyelenqe. Kodwa bawumnguni, uthi xa uyithetha le nto sele kusenzeka kanjalo, sele efela inyaniso lo mfo, kodwa wathatha inzondo le. Bantwana bahle bakaThixo, wayibeka ecaleni, mhlawumbi ukususa inzondo, mhlawumbi ukususa ukucaphukela. Ndiyayicaphukela ubani, andimfuni, andimphiwanga. Loo nto ikubangela ungaboni kakuhle emehlweni. Wayithatha loo nto wayibeka ecaleni. uStefano akuyibeka ecaleni, waqala wabona amazulu evulekile. Xa bawumnguni ujongele meko kuyo, xa ucatshukiswa kakhulu yile meko kuyo ngenxa yokuba aba bantu abakufuni ingqondo yakho ijonga le meko, ungaboni into yokuba uThixo uzama ukuvulela izulu. Mhlawumbi bamnguni, intsikelelo zethu asiziboni zilapha phambi kwethu ngoba umnguni wandandixabele naye kule veki pheleyo. Ngoko xa ndimbona ndiyenyakama, ndingaboni phambi kwam into yokuba uThixo ubeka intsikelelo.
busithi bawo wawususa inzondo, wawususa ukuxabana uThixo kungona ingathi umbona kakuhle. Bantwana abahle bakaThixo, ubusithi ukuba mhlambi ususe ukucaphukela utshaba. Bantwana abahle bakaThixo, kungona ubuthongo buza kakuhle. Ungalali bomnguni, ungalali ngomntu ongakukhathalelanga, ungalali ngomntu ongakuboniyo. Kunjalo nje umane ebusuku, umane uguquguquka ngenxa yokuba uphethwe kakubi ngumuntu othile, kanti lo mntu yindalo yakhe ukuphatha abanye abantu kakubi. Akakukhathalelanga okokuqala, akakucingi nokucinga. Uzawuthi xa idibene nawe akujonge ngento engento ngoba yindalo yakhe leyo. Wena ungalali, kanti ukuba unoyisusa loo nzondo uyibeke ecaleni, ebusuku uzawukwazi ukulala. Ingangathi bomnguni uxolo, ingangathi uxolo bomnguni kusebenza kakuhle apha kuwe. Uxolo lula lokusondeza kuThixo kakuhle, okanye luxolo elikubangela umbone ngakasana uThixo, okanye ubone uYesu ehleli ngasekunene kukayise ngenxa yokuba wena izinto zalo mhlaba uzibeke ecaleni. Namhlanje ke bazalwane, namhlanje sizama uzokucengana. Namhlanje sizowucengana bomnguni. Ndinaloyika into yokuba abaphulaphuli bethu bomnguni abazofuna nokuyimamela lento ngoba andikwazi ukumxolela. Aba bantu abazalwane ndiyabeva bayashumayela kodwa andisoze ndikwazi umxolela. Noloyika into yokuba singangamanyelwa namhlanje, kodwa yena nto esizama ukuyenza kuzama ukucengana. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba siyayazi ingcinezelo into yokuba oyena mntu ova kabuhlungu kakhulu ngulo ucinizeleyo. Ngamanye amathuba uyafuna nokuzibuyekeza, kanti ukhululeka kakuhle xa uzikhulule kwinzondo. Ngoba sinalo nangoku bomnguni sithi silizwe elikhululekileyo, kodwa sinabo abantu abaphila ngexesha eliphambi ko-1994 ngenxa yokuba umntu akakasuki kulaa nto yakhe yenzeka. Ayithi loo nto bomnguni into yokuba masibanyanzele basuke, kodwa ngenxa yokuba ingqondo ingekasuki phaa umntu akakakhululeki nanamhlanje. Mhlawumbi ukukhululeka kwethu kufuna thina sizikhulule kwinzondo yonke esinayo, ukwenzele sibone into yokuba ngomso uThixo usibekele ntoni. Stefano ke yena avele walala ngenxa yokuba umbonile uThixo. Abantu abakwazi ukuthetha ke bathi abantu ababonanayo noThixo, ngoba lo mzalwane utshilo into yokuba Yesu khawugcina umoya wam ndiwunika wena. Kulamthandazo abantu abakwaziyo ukuthetha bathi kulamthandazo wamakholwa lowa umntu xa izawulala. Bantwana abahle bakaThixo athi umoya wam ndiwunikele ezandleni. Laa nto yakhe yathethwa nguYesu, nanguDavide ngaphambili wakhe wayithetha into enje. Ithi loo nto abantu bakaThixo bayazazi izindlela ezikaThixo, bayayazi nalaa ntetho ethi umntu kaThixo akafi uyalala. Bantwana abahle bakaThixo, ngoko nathi sakuxola kwakufika ubusuku. Bantwana abahle bakaThixo, siyakwazi into yokuba sizikhumbule nezinto esakhe sazifundiswa bomnguni ngaphambili ngabazali bethu sisakhula. Simane sithi Thixo ngoku kufika ubuthongo. Kunjalo nje ndiyayiqonda into yokuba ndakulala umoya wam kumele uhlale esandleni sakho. Bantwana abahle bakaThixo, singaphosi intsikelelo esasizilungiselelwe ngabazali ngenxa yenzondo side sehlukane noThixo. YanguThixo bazalwane anganisikelela, yanguThixo anganithamsanqelisa. Lilizwi lenkosi eliviwa ubumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo elizwi ukufunda nokushunyelwa ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen.
bawo Bawo. masinikele bawo Bawo, siyacela man. Bawo ka subscribe. Ucofe usubscribe. Ungacofa kala qhosha lokulike kwenzela ukuthi uFacebook ayisasaze iprogram le yethu nakwabanye YouTube babanye abantu. Ungayicofa ke i-notification bell kwenzela ukuthi ikukhumbuze icawe yabantu abangacawiyo xa iqala. Kwindawo ke esihamba kuzo singatsho ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka ku-YouTube, ibheka show ke lo mzalwane wakabona. Namanye amathuba ke uyawumane shem umbhaqa ehamba nathi. Bawo man, kule veki siqalayo ngolosihlanu ngensimbi yeshumi, umfundisi utata uJibileli amadoda bazobe bephayana eDimbaza okanye bazobe belapha eDimbaza bawo bevula ke inkomfa yamadoda. Sizobe ke silapho singamadoda, silapho sishukuxa ke izinto zamadoda elikholweni nalapha ke kwi-society, ngoba singamadoda okuhlala bawo, kodwa amadoda anothixo. amadoda okuhlala ngicawa amadoda okuhlala asenkonzweni. Bawo ngoko ke ayisuki laa nto bawo, ayisuki laa nto into yokuba nokuba ungasecaweni usesekuhlaleni. Usesekuhlaleni. Ukuhlala ke kudinga into yokuba la madoda asecaweni aphume phaa ecaweni eze ekuhlaleni. Ngethemba ke bawo into yokuba nizawuqhuba kakuhle phaa kulaa nkomfa yamadoda. Esawuzama ke umane siyokroba ke, ngoba thina kule veki xa niqalayo sizabe siqhuba phaa abantu abesikolo. Sizama into yokuba abantu abesikolo, ingakumbi ke kweli cala lethu, sizama into yokuba nabo sibe nabo abantwana abazawuvela, because ke iprovinsi le yethu bawo, iprovinsi le yethu yathanda ukuvela phaa emsileni. Kodwa ke noba singavela emsileni, kodwa sinomnqweno into yokuba babe khona abantwana bezawusimela phaa phambili. Ngoko ke rhoqo ke ngeholiday simane sizama ukuqokelela ke abantwana abo besikolo bawo. Mhlambi is it fair into yokuthi 75% when we are counting numbers zabantu abapasileyo sibe singasebenzisi okanye singelo nani linye, because 100% ka-2 no-100% ka-5 akafani. 100% abehlukileyo abohlukileyo, kodwa ke bawo asikho lapho. Hayi bawo, ndiyakuva kunjalo nje, ndiyakuva siyibambe kuloo ndawo, ndiyakuva kunjalo nje, ndiyakuvisisa. Ukuba ke awusivanga torhwana, sicela impilo rewind umamele into yokuba lo mzalwane ebesithini. Siyabulela ke bazalwane nibe kunye nathi bawo, masivane bawo. Masamkele ke intsikelelo abafufile Nkosi yethu uthando kunye nobudlelwane bomoya ngcwele bungaphumla phakathi kwethu ngokude naphakade. Amen. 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 Ukuba uyile ecaweni lecawa besiyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ungena mntu ebesiyenzele yena lecawa. Ngethemba lokuba noko laa nto into yokuba ubungayanga ecaweni noko sinako ukuyivala ngoku. Ukuba ke uyiqalele nkonzo ungonwabanga, ngethemba into yokuba noko ngoku ikhona into etshintshileyo. Ukuba buqumbile bazalwane, siyathemba into yokuba noko ngoku into yokuba kwehlile ukuqumba, ngoba sicele abantu into yokuba baxole. Bazalwane ke siyathemba into yokuba nakule veki zayo sabe sisonke apha kwicawa yabantu abangacawiyo.
ngentsimbi yesihlanu. Iqhutywa ke nguSihle Bonani, ingambi yedwa ehamba no-Anele wakwaMnguni. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo othandekayo. babayeni Nobuqumbeli. enkosi. Yo, Papa yun, Papa take three. yun, Papa yun.